D'ar 5 a viz an Azven, tremenet eo bet degemer ar fest-noz el Glad-di Fetis Mab-Den. Klasket hon eus gouiet muioc'h diàr ar fest-mañ. Nous sommes allés interviewer quelques personnes pendant ar fest-noz et nous leur avons demandé ce que représente le fest-noz pour eux. Bez zo rummad euh, bar euh, sal fest-noz, hein, bez zo tud koa, tud yaouank, euh, ha plijadur de, de sonagn a vez lakaat an dud deus an sal just a-walc'h. Ur fest-noz a zo un abadenn dañsoù ha sonerezh da lakaat tud deus an sal. Il y a des fest-noz toute l'année et on en trouve aussi bien à Vannes-Canouillon. Dre ganal, en chanson, dre sonioù, en muzik, e ya an dañserion àr lusk, ils mènent le pas sur ar c'hasabar, an endro, ar plin hag ar gavotenn. Bah, dañsal déjà quoi, hein, klevet ur soner nevez, euh, euh, ur meskaj entre Rigo hag ur re yaouank. Dañsal aveit kanal hag aveit e vo krampouezh. Tud, anaouit tud ur all, peogwir un dra zo plijus-tre. Kalajer dimenian atav pedon en-dro ma anavet ur all. Setu. Ha plij a ra din mont d'ar fest-noz da welet mignoned ha mignonezed ivez. Selaou sonerion, kanerion, ha setu tremen ur un amzer plijus-tre. Setu. 4 matin, j'étais bonnaise, jamais de ma vie.